Shalom, salam sehat man banta kerina, jemaat Tuhan, japa pe kita ringan, se-Klasis Jakarta Kalimantan. Wari enda masuk kita ku pekan doata wari si pelimaken secara live streaming. Si persiapken pusuhta, mari dage ras kita rende Kasih yang Sempurna. Kasih yang sempurna telah kuterima dari-Mu, bukan karena kebaikan-Mu, hanya oleh kasih karunia-Mu. Kau pulihkan aku, layakkan ku untuk dapat memanggil-Mu Bapa. Kau beri yang kupinta saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintu-Mu dan Kau bukakan, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapaku, Bapa yang kekal. Mejuah-juah man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, jemaat GBKP i bas Klasis Jakarta Kalimantan. Sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda banci kita bengket i bas kebaktin pekan doa berngi si pelimaken. Sope iterusken kami acara enda, ipersingeti kami man banta kerina ngawan perpulungen, terlebih i bas Klasis Jakarta Kalimantan, mari kita saling mendukung kegiatan kebaktin live streaming GBKP, alu subscribe channel GBKP si masuk ku bas HP-nta masing-masing. Kata penaruh i bas berngi enda, mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si bengketi ka me pekan doanta berngi si pelimaken enda, mbelin kal sura-suranta segelah kegeluhen bangsanta lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi sada bagin ras kitik belinna, e me adi pemimpin bangsanta e me kalak si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai, ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rayatna. Sadar nge kita maka pemimpin bangsanta labo ngasup nehken tanggung jawabna adi la kin sitatang-tatangen. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakenta segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa. Guna menaken kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si sembah ras si puji kami, reh gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas berngi enda banci kami iatankenndu guna mengikuti pekan doa berngi si pelimaken. Amin gia la kami banci pulung erkiteken situasi ras keadaan si terjadi bas paksa enda, kiniteken kami ras pengarapen kami lakap kurang man bandu, o Bapa. E maka i bas berngi enda Kam si ngajari kami, gelahna i bas kami megiken katandu pe banci pegegehi kiniteken kami ras pengarapen kami man bandu saja. Ertoto pe kami nandangi pendeta kami, Pendeta Juris Tarigan, si kentisik nari nehken kata Tuhan, Kam Bapa si memperlengkapi anakndu enda. Kerina persiapen si enggo ilakoken sarayan Tuhan, banci pe isehkenna man ngawan ni perpulungen i bas berngi enda alu ertorosen. Bagenda pengarapen kami, janah kerina anak-anakndu si muat bagin i bas acara enda pe, tek kami Tuhan tetap si ngajarisa, gelahna acara enda banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, pertoton kami si la serta enda, isehken kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina, perpulungen kekelengen Tuhan, mari radu ras kita rende arah kitab Ende-enden GBKP nomor 282, ayat 1 ras 3 kari siendeken, perpulungen mari radu ras kita kerina tedis. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si mperkep ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpila, si kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng kal atendu aku, si mperkep ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpila, si kupuji Kam tep-tep wari. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Jakup 1 ayat 5. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 270, bait si pemena. Ermengkara sertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus. Alu mehamat kundul kam kerina. Pujin man Dibata, si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si Mada Kuasa, merentah kerina si nasa lit. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si masu-masu bangsaNa, segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Ia. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Sidengkehken ende-enden pujin i bas GBKP Runggun Depok Lenteng Agung nari. Shalom, saudara yang dikasihi Tuhan. Dalam ruang dan gerak yang terbatas ini, kita yakin dan percaya kalau Allah tetap peduli. Seperti yang tertulis dalam Roma 12 ayat 12, yang harus kita lakukan adalah bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi, karena Allah peduli. Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat kumengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang kusimpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi, karena Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri sebab Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Tak akan pernah dibiarkan-Nya ku bergumul sendiri, sebab Allah peduli. Sebab Allah peduli. Sebab Allah peduli. Terpuji Tuhan atas pujian yang telah dinaikkan. Sope kita ngaloken Kata Dibata si jadi renungen i bas berngi si pelimaken pekan doanta, mari kita ersada i bas tutu. Ertutu kita. Bapa Sorgawi, Bapa di dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami bersyukur, Bapa. Kami berterima kasih, Tuhan. Engkau menghantar kami, anak-anak-Mu, beserta para hamba-Mu, sampai kepada kebaktian pekan doa malam yang kelima. Dan kami bersyukur atas rangkaian ibadah kami, liturgi kami sampai pada saat ini. Kini saatnya kembali kami dengar-dengaran akan firman-Mu, Bapa. Berbicaralah bagi kami, Tuhan. Kami sedia untuk menerima firman-Mu dan hidup di dalam firman Tuhan. Urapan Roh Kudus-Mu yang mengurapi kami satu persatu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Mazmur 72 ayat 1 sampai ayat yang ke-7, saya membacakan firman Tuhan bagi kita semua. Doa harapan untuk raja dari Salomo. Ya Allah, Berikanlah hukum-Mu kepada raja, dan keadilan-Mu kepada putra raja. Kiranya ia mengadili umat-Mu dengan keadilan, dan orang-orang-Mu yang tertindas dengan hukum. Kiranya gunung-gunung membawa damai sejahtera bagi bangsa, dan bukit-bukit membawa kebenaran. Kiranya ia memberi keadilan kepada orang-orang yang tertindas dari bangsa itu, menolong orang-orang miskin, tetapi meremukkan pemeras-pemeras. Kiranya lanjut umurnya selama ada matahari, dan selama ada bulan turun-temurun. Kiranya ia seperti hujan yang turun ke atas padang rumput, seperti dirus hujan yang menggenangi bumi. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai tidak ada lagi bulan. Sampai di sini nats pemberitaan firman Tuhan, khotbah pada malam hari ini. Jemaat yang dikasihi Tuhan, syalom bagi kita semuanya. Saya teringat satu kata bijak yang diajarkan guru saya dulu ketika saya les bahasa Inggris. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, jika seorang buta menuntun orang buta, maka keduanya akan jatuh ke comberan. If the blind leads the blind, both should fall into the ditch. Inilah kata bijak yang mengajarkan, yang memberi pesan bagi kita pentingnya seorang pemimpin yang benar, yang baik, yang bijak, terlebih yang takut akan Tuhan. Sebab, jikalau dia tidak takut akan Tuhan, dia akan memimpin rakyat, masyarakat, kepada hal-hal yang mendatangkan kesengsaraan bagi umat. Jemaat yang dikasihi Tuhan, hanya dua kategori raja-raja yang memimpin bangsa Israel. Kalau kita baca di dalam 1 Raja-Raja maupun 2 Raja-Raja. Kategori yang pertama yaitu bahwa raja yang baik adalah raja yang takut akan Tuhan. Kategori yang kedua, raja yang jahat. Raja yang jahat yaitu raja yang tidak takut akan Tuhan. Raja yang takut akan Tuhan itu seperti Daud. Seperti Josia yang melakukan pembaharuan bagi Israel. Sementara raja yang jahat, raja yang tidak takut akan Tuhan, seperti Raja Ahab yang menyabot, yang mencuri tanah Nabot, yang merebut tanah Nabot. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Salomo, ketika dia ditahbiskan, dilantik menjadi raja, sangat menyadari akan pentingnya hukum dan keadilan Tuhan. Ini yang kita baca di dalam ayat yang pertama. "Ya Allah, berikanlah hukum-Mu kepada raja dan keadilan-Mu kepada putra raja." Inilah doa yang dinaikkan oleh Salomo ketika dia dilantik menjadi raja menggantikan ayahnya, Raja Daud. Dia sangat memerlukan, membutuhkan yang namanya hukum dan keadilan Allah di dalam meneruskan kepemimpinan Israel. Hukum dan keadilan, atau keadilan dan kebenaran, adalah dua persyaratan utama. Dan yang pertama yang dibutuhkan oleh seorang raja di dalam memimpin bangsanya. Dan kedua karakter ini adalah sifat dan karakter Allah sendiri, yaitu keadilan dan kebenaran. Dan inilah yang diminta, didoakan oleh Salomo supaya Tuhan berikan kepadanya di dalam dia memimpin bangsanya. Ya, Salomo sebagai raja muda, raja belia, belum punya pengalaman. Dia sangat membutuhkan itu dan meminta dengan sangat kepada Tuhan. Dalam perjalanan Salomo memimpin, kita tahu sendiri. Pada awalnya memang dia memimpin dengan bijaksana, luar biasa, takut akan Tuhan. Tetapi setelah lama-kelamaan, Salomo sendiri jatuh ke dalam dosa. Terlebih oleh perkawinan politiknya. 300 istri, 700 selir gundik, jadi 1.000 istri. Dan melalui perkawinan itu, dia akhirnya jatuh pada dosa penyembahan berhala. Dia tidak lagi bisa hidup adil dan benar di dalam kepemimpinannya. Jemaat yang dikasihi Tuhan, hanya Yesus, hanya Yesus Kristus Tuhan kita, Dialah pemimpin yang sejati. Dialah raja di atas segala raja, pemimpin di atas segala pemimpin yang mendatangkan keadilan dan kebenaran. Namun demikian, di dalam kehidupan kita, tentu setiap pemimpin, baik eksekutif, legislatif, yudikatif, semua harus melihat, bercermin, dan meniru, meneladani kepemimpinan Yesus sendiri. Yesus datang bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani. Markus 10 ayat 45. Itulah kepemimpinan Yesus. Dan ini harus terus diminta oleh para pemimpin di semua tingkatan. Pemimpin formal maupun pemimpin non formal. Mulai dari Bapak Presiden, Wakil, Gubernur, Wakil, perlu bercermin. Perlu melihat kepada kepemimpinan Yesus yang mengasihi, yang melayani, supaya mendatangkan hukum dan keadilan, keadilan dan kebenaran. Pemimpin yang berintegritas. Pemimpin yang berintegritas. Integritas artinya Dari bahasa Latin, integere. Satu kata dan perbuatan. Apa yang dikatakan, itu yang dilakukan. Itulah pemimpin yang berintegritas. Mengasihi, peduli, dan mendatangkan keadilan bagi semua. Yang kedua, yang kita baca dari firman Tuhan, Mazmur 72, mulai dari ayat yang kedua sampai ayat yang ketujuh. Menarik sekali. Mari perhatikan ayat firman Tuhan. Kata kiranya, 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 ada tujuh kali kata kiranya. Ayat 2 sampai ayat yang ketujuh. Dan kalau kita baca secara keseluruhan pasal yang ke-72 ini, ada 17 kali kata kiranya. Dan ada tiga kali kata, yaitu biarlah, biarlah. Dekat dengan kata kiranya. Beda tipis saja. Kiranya dan biarlah itu sama artinya. Ini menunjukkan bagaimana besarnya harapan terhadap seorang raja. Besarnya harapan terhadap seorang pemimpin di dalam memimpin umatnya dalam rangka untuk mendatangkan keadilan, kebenaran, keamanan, kesejahteraan, dan kemakmuran. Ya, karena dia sebagai pemimpin, maka wajar saja besar harapan rakyat, masyarakat, jemaat, supaya dia berlaku adil dan benar, mendatangkan kesejahteraan, mendatangkan kemakmuran bagi semua. Inilah harapan, harapan besar bagi setiap pemimpin, pemimpin formal dan pemimpin non formal. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tentu tidak mudah, tidak gampang untuk menjadi seorang pemimpin yang berkenan di hadapan Tuhan. Terlebih di dalam konteks bangsa dan negara kita. Demikian luas. Dari Sabang sampai Merauke, 276 juta penduduk di Indonesia. 13.000 pulau besar kecil. 34 provinsi. Ribuan suku, bangsa, dan bahasa. Budaya yang beragam, beragam, beraneka ragam. Tentu tidak mudah untuk memimpin Indonesia. Dalam hal inilah peran kita melalui pekan doa malam yang kelima ini. Dengan tema kita, Ertoto Guna Pemimpin Bangsa. Berdoalah untuk pemimpin bangsa kita di semua tingkatan. Mulai dari yang paling tinggi sampai yang paling rendah. Sangat dibutuhkan dukungan doa kita sebagai anak-anak Tuhan. Bangsa kita jauh lebih besar daripada bangsa atau negara Singapura, Malaysia, yang hanya puluhan juta. Kita 276 juta. Apalagi untuk saat-saat sekarang ini, pandemi COVID-19 ini tentu begitu menguras tenaga, stamina, pikiran untuk memimpin bangsa dan negara kita. Mari, jemaat yang dikasihi Tuhan, tunjukkan dukungan doa kita, doa syafaat kita, PSBB kita, pendoa syafaat skala besar. Mari kita tunjukkan, mulai dari GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan ini. Kita semua menjadi pendoa-pendoa syafaat. Dan tentu tidak cukup hanya dengan doa. Tetapi mari kita tunjukkan juga dengan dukungan kita, kepatuhan, dan ketaatan kita terhadap pemimpin-pemimpin kita di semua tingkatan. Kita akan memasuki new normal life. Kehidupan normal baru yang berbeda dari sebelum virus corona terjadi. Dalam hal ini, mari kita tunjukkan kepatuhan dan istilah SMS. Apa itu SMS? S yang pertama yaitu sabun. Artinya, di dalam tatanan kehidupan normal baru ini, new normal ini, mari sering-sering cuci tangan dengan sabun atau dengan disinfektan, supaya kita melindungi diri kita, supaya kita sehat sejahtera. M, masker. Pakai masker. Kalau kita keluar dari rumah, pakailah masker. Dengan kita memakai masker, kita peduli kesehatan kita dan kita mengasihi orang lain. S yang terakhir, social distancing. Jaga jarak. Jaga jarak supaya kita tetap di dalam kesehatan, di dalam keselamatan yang diberikan Tuhan. Jadi mari jemaat yang dikasihi Tuhan, angkatkan syafaat kita. Permohonan kita kepada Tuhan bagi pemimpin-pemimpin kita. Selanjutnya, tunjukkan kepatuhan kita, ketaatan kita. Maka dengannya, yakinlah, perjalanan bangsa negara kita boleh berjalan dengan baik, kesejahteraan, kemakmuran, damai sejahtera menjadi milik kita. Tuhan memberkati kita. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Terima kasih, Bapa. Kami bersyukur buat firman-Mu yang boleh menyapa kami, agar kami mendoakan pemimpin-pemimpin kami, pemimpin bangsa dan negara kami. Meteraikan firman-Mu ke dalam hati dan pikiran kami, dan biarlah kami menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita bangkit berdiri bersama-sama. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perngulu arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Sope kita ngendesken persembahenta man Tuhan, si dengkehken sada persembahen pujin i bas GBKP Runggun Klender nari. Kami i bas GBKP Runggun Klender nari nehken pujin i bas Pekan Doanta tahun 2020 enda. Arah ende-enden enda uga kita ngejapken Dibata tetap engkawali kita. Dibata tetap nemani kita i bas kerina situasi kegeluhenta. Dibata la pernah nadingken kita. E maka marilah tetap sigejapken lias ras keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Selamat kita i bas ngikuti Pekan Doanta berngi enda. Tetap semangat, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Terpuji Tuhan, arah persembahan pujin si enggo ipenangkih. Kekelengen Tuhan, Seh me paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap: Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Masmur 50 ayat 23. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 171 bait si pemena, Gelar Tuhan Jesus Kristus. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit sesi rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit ka man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Ertoto kita kerna persembahen ras siafatta. I teruh pemasu-masundu, Bapa, kegeluhen kami ras pendahin kami. Ialoken kami rejeki si erna i bas Tuhan nari. Sada bagin iulihken kami man bandu, Bapa, i bas berngi enda, sebagai persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Pasu-pasundu, Bapa, persembahen enda, guna mpebelangken Berita Si Meriah i bas doni enda. Si tading i bas kami pe tetap ipasu-pasundu. Tambah-tambahindu, Tuhan, simparlah rejeki pemerendu man kami kerina anak-anakndu. Jenari, Bapa, ertoto kami kerna pemimpin bangsa ras negara kami Indonesia. Itotoken kami pemimpin kami mulai bas si meganjangna nari, presiden ras wakil presiden, gubernur ras wakilna, bupati ras wakilna, wali kota ras wakilna, camat, kepala desa. Mari, Bapa, Kam si mereken hikmat kebijaksanaan man kerina pemimpin-pemimpin kami. Bahan maka kerina pemimpin-pemimpin kami tetap ia erkemalangen man Tuhan, tetap ia takut akan Tuhan i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna, gelah arah si, Bapa, mendatangken keadilen, kesejahteraan, kemakmuren man kerina rakyat si ipimpinna. Itotoken kami pe kerina jabu-jabu pemimpin kami, gelah lit kerina i bas mejuah-juah, gelah anggota jabuna pe mereken dukungen si terbaik man kerina pemimpin-pemimpin kami. Jadikenlah pemimpin kami si orat geluhna e mekapken bujur, mehuli, adil, nggit ngelai ras mediate dingen kepate, nandangi kiniseran rayatna. Seh maka terrealisasi sila pelimaken i bas Pancasila, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bapa, ertoto kami nandangi bangsa Indonesia, kerina rayat, i kota, i kuta, i japa pe ia, gelahna kerina lit i bas kejuah-juahen, tetap lit i bas dame sejahtera ras ersada i bas notoken para pemimpin kami. Bapa si ni Surga, khusus ertoto kami, Tuhan, nandangi Pertua Emeritus kami, Bapa Arthur Tarigan, i Klender, i ja i bas paksa enda ia sangana irawat i Rumah Sakit Jantung Harapan Kita. Mari Bapa, mekuah atendu Tuhan, jamah kami ya Bapa, berekenndu mujijatndu, kesembuhen, keselamaten jadi sikerajangenna. Ertoto kami Tuhan, kerna situasi pandemi COVID-19 si lenga lawes, lenga erleka i bas bangsa ras negara kami, i bas doni enda nari. Bapa, i bas si pasu-pasu kerina kebijaksanaan pemerintah kami. Pasu-pasu garda terdepan e mekapken para medis, kerina petugas-petugas lapangan, aparat keamanan kami, Polri, TNI, gugus tugas COVID-19, ras si debanna kerina. Berekenndu kesehaten, berekenndu kesabaren, berekenndu sukacita. Bage pe man kerina rakyat Indonesia, gelah banci mbereken dukungen si terbaik man pemerintah kami. Bagenda me dage syafaat kami, Tuhan. Alemi kami i bas kerina kekurangen kami, Bapa. Reh kami man bandu, i bas Jesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata guna notoken pemimpin bangsa. Ertotolah, isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata, guna kerina manusia, guna raja-raja, ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang ras dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata si ngkelini kita. Kusehken pertotonku guna pemimpin bangsa, gelah pemimpin bangsa ras seisi jabuna nggeluh i bas mejuah-juah. Kusehken pertotonku segelah pemimpin bangsa nggeluh erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 297 bait si pemena. Demi ku Marilah ertoto kita, bagi niajari Tuhanta Jesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dingen bengketilah kegeluhenndu. Tetaplah buat bagindu guna notoken pemimpin bangsa. Guna mpegegehi kam, e maka alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sope lenga si tutup acaranta i bas paksa teneng, si ngerana lebe Ketua Klasis Jakarta Kalimantan. Mari ras kita ndekehkenca. Ya, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan. I bas berngi enda, kami i bas Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Kalimantan, pertama-tama lebe nehken kata mejuah-juah man banta kerina. E maka isapa kami kam kerina runggun-runggun se-Klasis Jakarta Kalimantan. Man bandu GBKP Pontianak, Ngabang, Sungai Asam, Parindu, Sanggau. Bage pe man bandu GBKP Palangkaraya, ras bage pe P3 ras Pangkalan Bun. Bage pe man bandu GBKP Perpulungen Samarinda, ras bage pe Sangatta. Bage pe man bandu GBKP Balikpapan, bage pe man bandu GBKP Bogor ras Sukabumi, GBKP Bogor Barat, GBKP Jampin, GBKP Cibinong, GBKP Cibubur ras Cilengsi, GBKP Depok Lenteng Agung, GBKP Studio Alam, GBKP Cijantung, ras GBKP Pondok Gede, GBKP Klender, bage pe GBKP Cisalak, khususna man bandu GBKP Cililiten ras Banjarmasin. Selamat malam man banta kerina. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit telu hal ate kami sehken kami man banta i bas berngi enda. Si pertama lebe e me kap, i bas bulan Juni enda, Klasista Jakarta Kalimantan ateta erbahan sada diskusi, e me kuga kita selaku jemaat menghadapi ekonomi erpalasken Covid-19 lenga ngadi bas negaranta. E maka ateta pagi erdiskusi, erpalasken narasumber pagi si tetapken kami, gelah alu bage dage lit sada solusi si banci siban i tengah-tengah klasista enda, khususna nandangi kam jemaat-jemaat kami si paksa genduari, piga-piga penghasilen pe semakin menurun, ras bage pe lit piga-piga jemaatta si paksa genduari kena PHK. Bage pe si peduaken, erkite-kiteken COVID-19 pe langa bo lawes i bas tengah-tengah negaranta enda. E maka genduari enggo ka lit sada kegeluhen new normal life. E maka ate kami Badan Pekerja Majelis Klasis siban pagi diskusi, iundang narasumber, kuga kin situhuna kita nggeluh i bas new normal life enda, bage pe kuga kita selaku masyarakat hidup di tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 si langa bo berakhir. Jadi enda pe ate kami, ibahan kami pagi ras kita diskusi, raduken pagi ras menghadapi manajemen menghadapi stres dalam suasana COVID-19. E maka si peteluken, senina ras turang, isehken kami e me kap kerna lakon persadan si badia. Jadi, i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, maka kita lit empat kali ngelakoken lakon persadan si badia. Si pertama lebe me kap Pekan Penatalayanen, bage pe Jumat Agung, bage pe Pekan Doa GBKP, ras bage pe Pekan Keluarga GBKP. E maka, seharusna kita i bas tanggal 31 enda, minggu enda, ngelakoken lakon persadan si badia i tengah-tengah gerejanta kenca kita dung ngikuti Pekan Doa GBKP. Jadi, senina ras turang, si pertama lebe, Klasis Jakarta Kalimantan, i bas sidang Majelis Klasis tanggal 8 bulan Mei, enggo siban sada keputusen, maka kita langa ngelaksanaken lakon persadan si badia erkite-kiteken COVID-19 ntah pe virus corona tetap denga menjadi wabah i tengah-tengah bangsanta, khususna i tengah-tengah wilayah Klasista Jakarta Kalimantan. E maka guna si e menyikapi, maka lit ka ndarat pengelayasi i bas Moderamen GBKP. Maka nina enggo banci lakoken lakon persadan si badia secara live streaming. Ras bage pe si la ikut live streaming itaruhken pertua diaken bas sektorna ku rumah-rumah jemaat. Enda pengelayasi. E maka, erpagi-pagi ndai enda me sikapi kami, kerina kami panditandu si melayani bas klasis enda, radu ras panditanta si enggo pensiun sebagai senior. E maka diskusi kami, lebih kurang 2 jam idiskusiken kami kuga enda. E maka alu bage dage senina ras turang. Maka isimpulken kami, i bas tanggal 31 enda Mei, kita tetap denga lenga ngelaksanaken lakon persadan si badia bagi kai si enggo iputusken i bas sidang Majelis Klasis. Alasen sada lebe, erkite-kiteken wilayah klasista enda masih mayoritas e me kap suasana PSBB. Enda pe tetap denga iberlakuken i bas piga-piga wilayah klasista enda. Bage pe i bas wilayah klasista enda lit denga piga-piga daerah si e me kap zona merah. Lit denga piga-piga zona merah. Nah, e maka pemikiren kami, adi kune ilakoken live streaming, ras itaruhken pertua diaken ka kari ku rumah roti ras anggur, enda pe iakap kami lenga bo paksana ntah pe la mehuli iakap kami. Engkai maka bage erkiteken bagenda? Sebab sekalak pertua diaken pe langa tentu banci ia naruhken roti ku rumah erkite-kiteken pandemi COVID-19 enda. Takut ia, mbiar ia banci jadi pembawa, ntah pe orang yang sudah kena, tapi mungkin bas ia la lit gejalana. Jadi orang yang tidak punya gejala, tapi enggo lit bas ia erkiteken mungkin dia usia muda, enda lebe sada. Bage pe, kam perpulungen pe langa tentu bersedia kam reh kami ku rumahndu. Langa tentu kam bersedia kami reh. Reh kami, ning kami misalna, kam pe mungkin masih khawatir kerna si enda. Erkite-kiteken seh wari enda pe masih tinggi positif corona i tengah-tengah bangsanta. Wari enda saja lebih kurang 647 si positif corona. Nah, jadi enda me kesepakaten kami pandita ngumputi keputusen sidang majelis klasis. Jadi senina-senina ras turang, akap kami labo perlu kal kita terburu-buru. E maka guna si e, maka man kam kerina perpulungen kami i bas klasis wilayah Jakarta Kalimantan enda. I ja dahndu lit ka momo wali kota Bekasi mengizinkan gereja dibuka dan masjid dibuka. Sementara kita lit wilayahta i Kota Madya Bekasi. Enda pe iakap kami alu meteruk ukur kami panditandu mindo. Ula ka idesak-desakndu kari runggun. Enggo banci na wali kota. Tapi mari kita masih menjaga dirinta, gelah ola sempat kataken kalak kari GBKP carrier pembawa COVID-19. Cuman senina ras turang, aminna gia memang lakon persadan si badia langa silakoken seh ngayak tanggal 31 enda. Akap kami, kita sebagai warga gereja, warga GBKP, tentuna i bas situasi si bagenda rupana, bas tanggal 31 e, kin de seharusna kita lakon persadan si badia, la silakoken, tapi dalam hati kita, tentunya kita menangis kepada Tuhan. Yang seharusnya kita lakukan perjamuan kudus, tapi lang erkiteken COVID-19, e maka radu ras kita membayangkan suasana yang kita seharus lakukan, tapi kita tidak lakukan oleh karena situasi. Gelah alu bage sada totonta, sada pengarapenta, COVID-19 segera sirna i tengah-tengah bangsanta nari. E maka senina ras turang, maka lit sekali nari pagi lakon persadan si badia, e me bulan November. Enda sicakapken ka, sinin ka situasi negaranta. Adi kune pagi misalna enggo lit kelonggaran, misalna si positif menurun terus, tentunya kita akan lakukan lakon persadan si badia bas bulan 11. Janah enda pe tetap jadi pemikiren, percakapen, diskusi kami, pandita-panditandu, ku bas wari-wari si reh enda. Kai dagena si ibahan kita, kuga dagena si ibahan. Gelah alu bage dage senina ras turang, kai kin sura-suranta sebagai warga GBKP i bas Klasis Jakarta Kalimantan enda, maka banci sidalanken alu payo ras mehuli. Nah, e maka pengarapen kami, maka si icakapken kami panditandu, enda enggo iukuri kami mbages-mbages. Maka ula lebe kita ngelakoken lakon persadan si badia i bas tanggal 31 Mei, e me wari Minggu enda, erkiteken situasinta lenga memungkinken ngelakoken si bagenda rupana. E maka saran kami, ngarap kal kami kerina kita perpulungen warga GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Adi lit iakapndu si kurang jelas ras si debanna, ula la kam nungkun ku luar Klasis Jakarta Kalimantan. Lit panditanta, lit pertua diakenta i bas runggunta, ku jelah kam nungkun, sebab genduari sidah media sosial terbuka, megati ndarat bas media sosial e pe, mon-mon kita pe la siakap pas. Tapi bagem genduari situasinta. E maka, mari kita ersada arihta, kami panditandu, kam pertua diaken kami, emeritus kami, bage pe kerina kita perpulungen, warga GBKP, se-Klasis Jakarta Kalimantan. Gelah alu bage dage, reh warina, reh ulina perdalanen gerejanta, ersada kita guna membangun ke depan GBKP Klasis Jakarta Kalimantan. Jadi bage nam dage, si telu hal enda isehken kami man banta i bas berngi enda, alu pengarapen Dibata si masu-masu kita kerina i bas kita ndahiken dahin Tuhan i bas Klasis Jakarta Kalimantan enda. Terpuji gelar Dibata, salam sehat, COVID-19 segera sirna i tengah-tengah bangsanta enda. Bujur mejuah-juah kita kerina. Bujur ninta man Ketua Klasis Jakarta Kalimantan si enggo nehken pengarahen man banta kerina ngawan perpulungen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari situtup pekan doa berngi pelimaken i bas wari enda ras kita i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.